Simply buy a Streetwise, write your name and contact number on the back of your till receipt, and put your receipt in the entry box provided in the store. Asinivusele sinimukele tindzabeni tensimbi yesikhombisa letivunzelwa ngulungelele Magagula nginambongwa Dube. Singangeni kito asibuke nati lethamba embili namuhla. Lizinyane umfanenkosi sicalo selibonge infokomalo kanye nekumamatheka lokubonakalako esiveni njalo uma inhlangano yeSicalo Foundation ita nelusito. Bantfu labadzala endzingeni bemukele tipho letiphuma endlovukazini. Kanti umfanenkosi Hlangisempi sewuncuse tintsatseli kutsi tibotfola tiphindze tikhulume emaciniso uma tibika ngelive laseSwatini. Tindzaba. Lizinyane umfanenkosi sicalo selibonge infokomalo kanye nekumamatheka lokubonakala esiveni njalo uma inhlangano yeSicalo Foundation itane lusito kuso sive emmangweni. Likhuluma emphakathini wasevusweni lizinyane lithi lokhu kubaniketa tfulocina kutsi sive sengwenyama siyasitakala. Nangumbiko. Inkundla yasendzingeni ithi itimisele kuthuthukisa sive lesingaphansi kwalenkundla. Kanti-ke lokhu kuvakale ngelilunga lephalamende lalenkundla Lutfo Dlamini laketfula tinhlelo tentfutfuko kulenkundla. Inkundla yasendzingeni ihlanganise bogogo nabomkhulu kanye nalabakhubatekile kuyobemukelisa tipho letibuya endlovukazini Mhlekazi netinini temakhosi kanye netinhlangano letifaka ekhatsi i-Prime Bakery, umsakato wemoya kanye neliphephandzaba i-Times of Eswatini. Kulomcimbi kuphindze kwetfulwa ngalokusemthethweni likhasi lenkundla, kwakhiwa kwendzawo yekuthunga, tinhlelo temakhono ekuhlabela kanye neluhlelo lwekupha bafundzi kwekutigceba nabasemfuleni pheceleti sanitary pads. Ethula letinhlelo lilunga lephalamende lenkhundla yasendzingeni umhlonishwa Lutfo Dlamini utsi letinhlelo tentelwe kutosita sive sasendzingeni singahlali nemakhono. Inkosi siphe netulo nalabadzinga ema-wheelchairs namhla sitabanika. Natsi lesikhulile ema-wheelchairs katsi lokwengcondolo sitakutfola. Lapha kungene emafemu sitowukhona kutsi sisebenteni emaswati alakitsi angayi ngephandle lekubomathapha simane sitelegelane la phela lokutelega ungathi impilo yala emafemini. Kungcono mane sibukahle la sitabe sikhombana ukuthi anibuka umswabano wentana. Hawu sowunje wena siyalana kube nje sibitela siyala bebaganga la. Sitawenta njalo wena unomsebenzi bonkosi. Sikhulu sasemvuma umntfwanenkosi Kekela sidumise umsebenzi welunga lephalamende lekube ngilo lihlahlandlela lalomsebenzi. Sikhulu sithi kuyajabulisa kubona sive salenkhundla sinakekeleka ngalolu hlobo. Kulesikhathi sanamuhla nawucela umuntu usuke umphukuta ngoba nakuye iCovid ikhona, kodwa nje ke nangabe umuntu uyacela uyasenweba sandla, uthi umbhalo longcwele sibusisiwe lesandla lesiphako kunalesi lesemukela. Lenkundla ithi itibophelele ekutheni ilethe intfutfuko esiveni sayo, kantsi letipho letemukeliswe bogogo nalabakhubatekile tifaka ekhatsi kudla, tingubo, tincola talabakhubatekile kanye netinduku talabangaboni. Etindzabeni kubika Phumaphi Msweli endzingeni. Mbukeli, kulesikhathi sitawubuyela kiyo indzaba yetfu yekucala. Lizinyane umfanenkosi sicalo selibonge infokomalo kanye nekumamatheka lokubonakalako esiveni njalo uma inhlangano yeSicalo Foundation ita nelusito kuso sive emmangweni. Likhuluma emphakathini wasevusweni lizinyane lithi lokhu kubaniketa tfologcina kutsi sive sengwenyama siyasitakala. Takhamiti leti-130 temphakathi wasevusweni ngephansi kwenkundla yakaNkomo yahlaba. Tizuze kudla kanye netingubo lokubuya enhlanganweni iPrince Sicalo Foundation. Lizinyane umntfwanenkosi Sicalo njengesibonza salenhlangano solo liphishanekile nekusita sive leseswele etinkhundleni kanye nasemiphakatsini, njengoba kulamalanga maningi emaSwati lesimo sisibi kiso ngenxa yemnotfo lontengantengako emhlabeni wonke. Kulomphakathi wasevuzweni lizinyane belikadze lisingethwe bamva benkhosi, litiko letinkhundla kanye nabosomabhizinisi labasekela iPrince Sicalo Foundation kutsi ikhone kuchuba umgomo nemsebenti wayo. Luhlelo lwalomsebenti khona evusweni lichubeke ngephansi kwemigomo yakamhlabuhlangene neyahulumende welive leSwatini yekuvikela kubhebheteleka kwemkhuhlane we-COVID-19. Ngesikhathi setinkhulumo, lizinyane umntfwanenkosi Sicalo libonge kwemukeleka nentfokomalo kulendzawo, laveta lethemba kutsi lokudla lokubuya kulenhlangano kutawucinisa bogogo nabomkhulu kutsi bakhone kuphila kuletikhatsi letimatima te-COVID-19. Sicalo Foundation sesihambe lapha nalapha ngetindzawo letehlukahlukene, solo simikisa kona lokho kudla lokutawuya ngasethunjini la kutawukhona ukuthi kuphindze kucinise nemitimba kuze ukuthi abantu labadzala bakhone kuthola impilo, bakhone kucina kulesikhatsi samanje lapha sihlaselwe yi-COVID kona. Sithi awu, angeke sibese sesiyashiya ngasekhaya la khona sisukela ngakhona cishe songana nini bekunene. Bekunene asithathe leli thuba sibone ukuthi lilunga lePhalamende selisethulele netindzaba lapha ukuthi kunjena kunjena, liyakhala lapha nalapha, akukhali lona kepha kukhala sive bekunene. Kusho ukuthi awu, lapha solo kunetakhiwo letema lapha, imigwaco solo injena. Bekunene lishito ke lilunga ukuthi awu, kunesikola lapha lebesolo sisakhiwa la lese savele saphela, kwase kubonakala ukuthi sesiyabambeleleka ngetindlela letitsite. Lokuhle bekunene ukuthi silapha nje, letindvuna tikhona timbili lesihamba nato lesi sitawuvakasha nato ekhaya, sesitawuvele sitiphatsise le lo mbiko leniwubekako bekunene ukuthi awu, ababuyele bayongqongqotha la kungqongqothwa khona bekunene, ukuthi kumane ibonakale indzawo lesebentako lena leniyibekako bekunene. Umntfwanenkosi Masitsela kube nguye lowemukela lizinyane kulena ndzawo. Ethula inkulumo yakhe, umntfwanenkosi ubonge tibusiso letitane lizinyane kulomphakathi. Umntfwanenkosi uphindze wakhutsata kuchubeka nokufeza sicelo sengwenyama sekugcina kuthula eSwatini. Kuyinto lenhle lekufanele bantwana bayati ukuthi lolo kwentekako kuchamuka ezulwini. Inkosi yakaNgwane yahlanganiswa uNkulunkulu kusukela kusomhlolo na uNkulunkulu efika athi awukhuluma naye asazule yonke iAfrika, wehle wakhuluma nasomhlolo, aqondze ukuthi konke lokwentiwako bakaNgwane akube nekuthula, kube nenhlonipho, kube nekugcinana, kube nekubonelana. Angathi umuntu nabona ukuthi ude lutho kanti unako wena useceleni, uhlale kuthi umnike womnika lutho. Umntfwanenkosi Senzangakhona lobuke ummango wasevusweni ubonge lizinyane ngekuletha kuthula kulommango. Umntfwanenkosi uvetile ukuthi sive sikhulu, ngako lizinyane angeke likhone kufinyelela kiso sonke. Sibonga lokho ukuthi ulethe kuthula wena wekunene. Sesisho njalo, zinyane lesilwane, sive sikhulu wena kunene. Bongete wasenetisa sonke, kodwa kukhulu lokwendile mntwana enkosi. Ngiyengikhanze nangibekisa sive ngithi sifana wena kunene namake lothwele emaphahla. uNkulunkulu make wamphe emabele lamabili. Na uthole emaphahla lasithupha, ngeke wena kunene emunye sonke ngasikhathi sinye. Uyathatha make amunyise loyi ambeke. Amunyise loyi ambeka. Ngithi wena wekunene nalaba labangakatholi nakusasa edlamini lomuhle lithuba uNkulunkulu uyawulakha. Abatitshele ukuthi basetawudaba munye babadumisele laba labatholile. Lobongele bogogo nabomkhulu kanye nesive sasevusweni kube ngugogo Titopi Mbuyisa. Yena-ke ubongile ezinyaneni washo nokuthi baba sevusweni kulomuhla babe nelithuba lelikhulu labangeke baze balikhohlwe. Besilangatelela nje siva ngetindlebe sibuka nakuloku lokukhatimlako lokubonisa tintfo letilekhashane ukuthi hey maye bayajabula. Kani uNkulunkulu lohlela tintfo bekahlela yena ati kwekuthi utawukuthinza inhlitiyo yakho Nkosi, ngoba uNkulunkulu uyaboleka umuntu losemhlabeni endele ukuthi sitembona. Bese ekugcineni yena uNkulunkulu so uyakukupha. Nkosi, siyathemba kwekuthi lokhu losendele kona la eveni sithole tibusiso Nkosi. I-Prince Sicalo Foundation seyivakashele inkhundla nemphakathi leminingi lokulamhlabe ikathe isemphakathini wasevusweni. Etindzabeni kubika Pholile Maziyana Thabiso Dlamini evusweni. Umntfwanenkosi Hlangisempi sewuncuse tintsatseli kutsi tibotfola tiphindze tikhulume emaciniso uma tibika ngelive laseSwatini kanye nebukhosi, njengoba lokho kutawugwema tindzaba letingemanga. Sithi asithole lelithuba nje sitocondzisa tindzaba letitsite lokhandza ke ukuthi tize tifika khona titsintsane nemakhosi. Lesingakusho nje kwekucala kukhuta sive semaSwati, kukhuta sive semaSwati kwekuthi sathi kuthi sive semaSwati siyahlonipha, sive semaSwati sathi ukuthi siyathathisa. Angikhulumi ke nasekufakala kokuthi tindzaba titsinta emakhosi bese uyakhuluma kanti naleto tindzaba kawutati. Sitokhuta lokho bekunene lokho kwekuthi nangabe kusesenemaswati kusenebatali balabo labakhandza ukuthi kumbe bahlambalata inkosi, ngoba inkosi ingakhoni kutikhulumela, ingakhoni kuyophendvula tinhlamba letikhona, sithi bekunene akuphele lokho, ngoba kuyevakala ukuthi kunemfana lohamba akhuluma tindzaba letishwaqisa umtimba la kuvakala khona ukuthi inkosi isayine ama deals nebantfu, ihlangana nebantfu etindzabeni letitsinta tindzaba tabo cannabis bo ini. Uyatibuta ke ukuthi njengoba inkosi ihlangana nawo wonke umuntu, lonke luhlobo lwe-investor luyahlangana nenkosi, na inkosi ke seyihlangene nalabo bantu, kusho ukuthi inkosi seyingema partners yini na? Ngoba kuyevakala bekunene lokho ukuthi lelijaha liyenga umhlaba lithi kunetinkampani nobe kunenkampani lesayine i-deal nenkosi, bakusayinela secretly. Ngithi ke nami angite ngesigaba sami bekunene kokuthi itolo inkosi bengithume lapha ehhovisini la planning, befika labantu batokhulekela ukuthi bafuna kuya into investment letsite. Nabefikile baba naso sifiso kwekuthi sifuna kwenta intfo lenjani letawuthatha isikhathi lesingakanani, bamusho nalo 10 years kwekuthi awu sidamthatha lo 10 years. Nakubikeka la kubikekwa khona nahulumende lesikhuluma naye wababona labantu, washo uhulumende ukuthi la wonke umuntu unelungelo lokuthi a-apply eve ngahulumende ukuthi uhulumende umphendvula uthini. Kwekuthi ke sitokhuta lokho malangeni kwekuthi inkosi kakusiko lapho kudlalelwa khona, live lihloniphekile, it's a democratical country, linemalungelo, kodwa angicabangi lokuthi emalungelo kumele akunike sibindzi kwekuthi uthuke nje nobe ngumani umuntu. Akathuka umuntu kuleli vele emaSwati. Kangakanani ke kusilapho utawuhamba khona uhlambalata inkosi, akhuluma netintfo letinye letishwaqisa umlomo. Wekunene letintfo angatiprova yini leti lakhuluma ngato? Ngakho-ke Maswati ngithi angicwayise bonkosi kwekuthi leli jaha lelihlambalata inkosi, nangabe linebakabo, linebangani balo, alikhuteke bonkosi. Mine angikhumbuli kunendzaba la kuthiwa khona itsintsa inkosi, lapho inkosi isayine khona ithole bo 2 million, what, angikwati lokho. Kodwa ke umhlaba wonke inkosi seyihlambalata, iyahlambalata, yahlambalatwa. Ngako ngithi bonkosi nabo bonke bantu la khona ukhava kuvakala ukuthi oh, inkosi ikhulunywa ithi, inkosi ikhulunywa ithi, awuyifunileni ema facts, ukhulume wona ke kuvakaleke, kunekuthi ke utawukhuluma tindzaba utawuticima ngani ke letindzaba losotikhulumile kwekuthi oh, kunendzaba le kanje kanje kanje. Hulumende akayati lendzaba, inkosi kayati lendzaba, nami kangiyati lendzaba. Lengikwatiko ukuthi bafika abantu bafuna ukuthi babe nendzaba kwekuthi bafuna 10 years, batiswa kwekuthi nakangwane kusetintfo kanjalo, wonke umuntu wathi applyela. Nguloko nje bekunene kwekuthi awu, asifunze ukukhutana, sifunze ukukhuluma emaqiniso, sifunze nekuhlonipha kwekuthi ke inkosi yini eveni. Imali letigidzi letingema-20, 20 million emalangeni, letawuhlanyelwa etiko letekuvakasha angeke isite emabhizinisi lamakhulu kuphela kulolu hlangothi, kodvwa itawuphindze isite bosomabhizinisi labenta imisebenti yetandla. Lokuvakale ngendvuna yetekuvakasha Moses Vilakati. Indvuna itsi le mali itawubolekwa bosomabhizinisi labakhinyabetwe ngumkhuhlane i-COVID-19. Indvuna yelitiko letekuvakasha netindzaba temvelo Moses Vilakati itsi tekuvakasha betingenisa imali lengu-5% kuya ku-7% wemkhicito welive, kodvwa loko kuphatamiswe ngumkhuhlane i-COVID-19. Indvuna itsi kungako tekuvakasha tidzinga imali lengu-20 million emalangeni kutsi tichubeke tibe khona, tingenise imali, kuvuke nemnotfo welive. Indvuna itsi kule mali kutawuzuza bosomabhizinisi labakhulu nalabancane ehlangotsini lwetekuvakasha. Lenye imali ledzingwa ngulolu hlangotsi lwetekuvakasha ngu-466 million emalangeni wemisebenti lemine lemikhulu letowentiwa kuMaguga, Mhlambanyatsi, Malkerns kanye naseBuhleni, lapho kutawakhiwa indzawo yekutijabulisa i-amusement park. Futhi ke la ibeke khona eBuhleni leyo iseceleni kwempumalanga. Impumalanga ina about 7 million webantu, iseceleni kwaMozambique. Mozambique kude lokho, so siyabona lokuthi nasingasheshe sikwende masinyane, quick as much, singabaletha laba seMozambique, singabaletha laba sempumalanga. Nabeta labantu laba abasanawutela lokhu kuphela, sebetela kuthenga, sebentela kulala emahhotela, sebetela kungcebeleka, babuke live, sesikhanga sibakhangala. So ngulenye ke yaletinto lesithi asiyigijimise leyo nje. Sibuke ukuthi 2021, latest 2022, ibe seyisicalile isebenzi, itaba ngema-phases, ngetigaba. Lokhu kahle ntiwa i-private sector. Tekuvakasha tibalwe nguhulumende kutsi nguletinye letitawudlala indzima lenkhulu ekuvuseni umnotfo welive, kantsi loku angeke kugcine ngekutsi bantfu bete lapha eveni batawungcebeleka. Luhla lwemacebo ekuvusa umnotfo welive lolwetfulwe nguhulumende ngalwesihlanu luveta kutsi emabhizinisi lamancane atawuzuza kutekuvakasha ngekutfutsa bantfu, kumaketha ngetebuchwephesha kanye nekukhicita tintfo letitawudzingwa ngemahhotela kulokunye. Kuphindze-ke kube nemisebenti lengu-345 letawakheka ngato tekuvakasha. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, anaphathizwe Msibi, Mbabane. Sihlalo welibandla lelitawunaka kutsi imisebenti lehlelwe nguhulumende kanye nabosomabhizinisi, pheceleti i-private sector, kutsi iyenteka yini, i-delivery unit, lekuyindvuna yetemabhizinisi Mancoba Khumalo, utsi sive batawuhlale basatisa njalo kutsi ihamba njani yonke lemisebenti. Leli bandla litfulwe nguNdvunankhulu Ambrose Dlamini naketfula emasu ahulumende kuvusa umnotfo lotsikabetwe ngenca yemkhuhlane i-COVID-19. Leli bandla leliholwa yindvuna yetemabhizinisi Mancoba Khumalo litawubuka kutsi Tinhlelo tekuvusa umnotfo letibekwe nguhulumende tihamba kahle yini. Leli bandla litawuhlanganisa hulumende netinkampani letitimele kantsi emalunga alo afaka ekhatsi Victor Nxumalo lotawubuka tinhlelo tahulumende, Nathi Dlamini wakaBusiness Eswatini, Thuli Dladla wakaFirstBank kanye naSithofeni Ginindza lotawubukela bosomabhizinisi. Njalo ngenyanga le delivery unit itawupota ku-investment committee, ikomiti yabominister le nayo iholwa nguminister waka-commerce, ibuke lokuthi labo somabhizinisi laba sibafuna ku-invest siyabasita yini, letinkinga tabo labatibikako siyatisombulula yini. Mangabe kuyasehlula bese siyahamba siyobika kuNdvunankulu nakucabinet njalo ngenyanga. So ke lengikukhomithako esiveni kwekuthi le update lesitabo inika icabinet njalo ngenyanga, sitabe sesiyabuya esiveni, mine ndabe sengiyabuya esiveni kusho lokhu kula, lokhu kula, lokhu kula, kuze kwekuthi makuphela 24 months sive sisibute ukuthi lokhu lenathi nitakwenda niyakwenda yini. Ngiloko-ke lekuhlukile. Indvuna itsi lelisu lwahulumende lokuvusa umnotfo lingilo sibili njengobe likhulumisa imisebenti lefuna kwentiwa nguhulumende nekutsi itawentiwa njani. Indvuna itsi lelicebo litawuphakamisa nemkhicito welive kubese kuvuka umnotfo. Etindzabeni teSwatini TV kubuya Themkosi Mavimbela, Sembabane. Mengameli welive laseNdiya Shri Ram Nath Kovind utsi live laseNdiya litawuchubeka liwabambise emaSwati ngemithi nalokunye asalwa nemkhuhlane COVID-19. Inkhulumo yaMengameli yetfulwe nguloncusele live leNdiya kuleli Randa Venkataraman ngesikhatsi lihhovisi lakhe ligubha lilanga lenkhululeko yelive laseNdiya. Live laseNdiya ligubhe iminyaka lengama-74 74 lathola ndiphethe. Ngenxa yemkhuhlane ye-COVID-19, sibalikhulu welive leNdiya kuleli Randa Venkataraman wente umcimbi lomncane kugubha ndiphethe. Sibalikhulu-ke ethula inkhulumo yemengameli welive laseNdiya Shri Ram Nath Kovind uthe bagubha ndiphethe nje umhlaba ubhekene nesitha se-COVID-19, kodwa-ke ulethe lithuba lekucinisa kusebenzisana nebudlelwane nalamanye emave kutsi kubanjiswane etikhatsini letinjengaleti. Indian standard in various countries of the world during COVID-19 pandemic. So far, more than a million Indians have availed this facility and reached India. While Air India and Air India Express were in the forefront of Vande Bharat mission, private operators are also allowed in the evacuation of Indian stranded abroad. Utsi-ke nalo live laseNdiya lukhungethwe ngiyo lenkinga, kodwa-ke litawuchubeka linikelele emave ngelusito lawadzingile kusaliwa nalo mkhuhlane. Utsi kulisiko labo kutsi bangatiphileli bodvwa babaseNdiya, kodwa-ke baphile nalemanye emave lokufaka ekhatsi live laseSwatini. Utsi-ke babuke lesimo se-COVID njengesimo sekubuka tindlela lekungachubeka kusebentwe ngato ekutfutfukiseni iminotfo, ikakhulukati tekulima, tekutfutfukisa bosomabhizinisi labancane nalabo labasacatfuta. Indvuna yetangephandle Thuli Dladla embikweni lewetfumelele betindzaba itse ingwenyama inkosi Mswati wesitsatfu, indlovukazi Mhlekazi, hulumende waseSwatini nemaSwati ayalihalalisela live laseNdiya ngalolu suku lolukhulu nakangaka. Emakhosi-ke ahalalisele baseNdiya afisela mengameli imphilo lendze naye sibalikhulu nesive sonke saseNdiya. Litiko letangephandle-ke litsi litivulile tandla kuchubeka lisebenzisane nasibalukhulu waseNdiya kuleli kugcina budlelwane balamave lamabili. Etindzabeni nginguGiyani Msibi ngiseMbabane. Umphathi wenhlangano yesiphambano lesibovu Happy Dlamini utsi selucalile kuthela titselo luhlelo lokufuya timbuti labaluchubako enkundleni yaseMaphalaleni. Dlamini ukuvete loku ngesikhatsi bavakashele labanye bebafuyi labazuza kulolu hlelo. La ngikhona khona kusekhaya kaDlamini eMaphalaleni, impilo yabo yagucuka kakhulu ngekuba yingcenye yelihlelo lelichuba inhlangano yeBaphalali Red Cross yekufuya timbuti. I-project lesinayo la sasitwa tinini tetfu letichamuka eFinland, sithi Finnish Red Cross, ngeminyaka wa-2012 lapho khona banikelela baphalali ngemali lenganga 2.3 million kwekuthi bakhone kufuya timbuti. Le ndlela lesihlunga ngayo sibaphalali, siyabonga ukuthi siye sibambisane kakhulu nendlunkulu. Ngoba inhlangano yethu ibuke yona imimango lokuthi ayibe ngilecinisekako bantfu labasemangweni babe nekudla lokwenele kuze batokhona nabo kutiphilisa. Uma ke lamalunga ethu atitfola letimbuti, bekuba timbuti letinsikati letimbili bese kuba yinye lendvuna lesetente umkhicito ke waba khona namuhla. Bayakhona kudla, bayakhona kutilaphisa etibhedlela, bayakhona nekuthi babhadalele bantfwana esikolweni. Make Dlamini ungulomunye webafuyi labange-21 labazuza ngaphasi kwalolu hlelo lokufuya timbuti loluchutshwa inhlangano yesiphambano lesibovu enkhundleni yaseMaphalaleni. Kusitile kakhulu kuba nato ngoba sibe nawo umquba, sakhona kufundzisa abantwana ngato. Kulesigaba lesikiso besingekho, kodwa nje macondzana netimbuti taka Red Cross sesingiloku lesingikokona namhla. Menzi Maphosa lowangenela lolu hlelo ngemuva kokushiywa emhlabeni batali bakhe bonke uthi kuba ingcenye yalolu hlelo kulethe lithemba empilweni yakhe, njengoba kuhamba kwebatali bakhe emhlabeni kushiye impilo yakhe imadima, kepha ngalolu hlelo simo sesingcono kakhulu. Ngingabakhutsata nje kuthi nabo nabangathola noma batokhona kusitakala, bangabi nokuthi nasekude batali sekude angasidakala khona, because nje ngabhala Red Cross ethi nesiti yasithola uzivele besinganalutho, imbuti nje bekude la khaya wanina afika dola setinengi kakhulu nyalo sesinato imbuti asiteswele kunengi lapho tisita khona nje. Ngalolu hlelo emakhaya lamaningi sekayakhona kuphila kanikele, sekusele manje ukuthi sale bakhicitela kuthengisa imvolo egcugcutelwa litiko letekulima. Etindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, nginaLington Gule, siseMaphalaleni. Asinimukele tindzabeni temidlalo. Mengameli wenhlangano yemaDarts kuleli Mduduzi Nkonyane uthi kuba bede kwetinkhundla letanele tekudlala lo mdlalo ngiko lokutawenta ukuthi bangakhoni kucedza imidlalo yabo ngesikhathi. Nkonyane bekakhuluma emhlanganweni walenhlangano lapho bekukhulunyiswa khona tindlela letitawulandzelwa nayibuya lemidlalo. Nakhatsa lokhu sekuphele lokungenani isikhathi lesingangenyanga selokhu uhulumende avumele letinye temidlalo letibuke ukuthi tinemathuba lamancane ekuhambisa umkhuhlane we-COVID-19 ukuthi setingadlala kunaleto letisolo timile tingadlalisi imidlalo yato. Inhlangano-ke yemidlalo wemadarts ke nayo beyingiletinye leto letimile, kanti-ke lebekubabambe kakhulu ukuzama kuthola indlela labangayisebenzisa ukuze bacedzele imidlalo yabo. Le nhlangano beyibamba umhlangano nemacembu ayo kutfola leto tindlela. Kulo mhlangano kubonakele-ke ukuthi kuba kuncane kwetindzawo tekudlala lo mdlalo kutoba yinkinga lenkhulu ekucedzeleni lemidlalo. Indzaba ye-facility iyasishaya kakhulu Phathizwe, ngesimanga sekuthi kube besinawo a-enough bekulula lokuthi lama teams akhone kuyodlala. Siye sikhulume nga-home and away games, bekungaba lula kucedza ama-games ethu, but since sine-facility inye kukhanza ukuthi lama teams onke sifuna siwafake ndzawonye, kumbe nalawa lakhona lamabili lamathathu langaphandle nawo asafuna kubukeka ukuthi singafaka abantu labangakhi khona. Vele it's a small number nakhona, akusile kumbe la ngasichuba ukuthi singasheshe sicedze, kanti kube ema-team nge-team nge-team inayo i-venue lapho singadlalela khona, bekungaba lula kakhulu lokuthi sikhone ukuthi lamanye ama-team ayodlalela khona, ayodlala naleyo team ibe home, lelenye ibe away. Next time lelenye ihambe ibe home kulenye i-venue, ibe away lenye. Kube besinala ama-venues la kahle lanjalo impela bengabe sibe sitasheshe siyicedze ileague yethu. Lokunye-ke lokuphume kulo mhlangano ukuthi sekutobita kutsi le midlalo salicala ekuseni njengalokhu phambilini beyidlalwa entsambama. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngiphathizwe Msiba nathi Mnkosi Mavimbela kumathapha. Mbukeli, ngaleto temidlalo sishaya sitibeka lapho tindzaba tetfu tensimbi yesikhombisa, kodvwa singakavalelisi athunze sibuke nati bethamba embili namuhla. Lizinyane umfanenkosi Sicalo selibonge inhlokomalo kanye nekumamatheka lokubonakalako esiveni njalo uma inhlangano yeSicalo Foundation ita nelusito. Bantfu labadzala endzingeni bemukele tipho letiphuma endlovukazini. Kanti umfanenkosi Hlangisempi sewuncuse tintsatseli kutsi tibotfola tiphindze tikhulume emaciniso uma tibika ngelive laseSwatini. Mbukeli, sibonga kakhulu ukuhlalisana nathi kito tindzaba tensimbi yesikhombisa. Nibe nebusuku lobuhle. Lizinga lekushisa nekubanza lemadolobha kuleli litawulandzela. Nisale kahle. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.